Komið sæl og blessuð og velkomin á fjölmiðlagrátmúrin. Frá stúdíu Eyrarbakka færum við ykkur hinarhliðina. Þótt landrými á Íslandi sé sísta skornum skammti mest að því einungis nýtalegt sem beitiland. Því flytjum við inn mikið af allskyns matjurtum. Rússland sýnir fram á hvernig hægt sé að næra heilt land á nokkura vandkvæða með á að gíska 35 miljónum matjurtagarða í fjölskyldu eigu, svo kvöldum Dachas. Árið 1999 framleiti 71% þjóðverina þennan hátt það byrja helming neittrar mjólkur, 60% kjöts, 77% græmitis, 87% ávaxtana og 92% kartaflana, allt saman lífrænt og sjálfbært. Á heildina litið framleiða rússneskar fjölskyldur sjálfar praktist alla matvöru sem það þurfa á að halda. Rússneska ríkið hvetur til þessara fjölskylduvænu smávirkju með lagasetningu. Lögin gefa öllum rússneskum ríkisborgurum rétt á landsvæði til einkanota, skattfrjálst. Þetta svæði þeim að kostnaðalausu og frá einum upp í 3 hektara. Leiði maður hugan að því að rækta land í Bandaríkjunum með tvöfald stærra flatamáli en garðarnir í Rússlandi augljóst að hvorki þarf gena breytt útsæði né iðnaðarvætan landbúnað til þess að allir hafi nóg að borða. Þar að auki ræktunar tímabili í Rússlandi helmingi styttri en í Bandaríkjunum. Höfum við ekki hérna fordæmi til eftirbreytni fyrir öll önnur lönd?